Mae dŵr Cymru yn wahanol i'r rhan fwyaf o gwmnïau dŵr, trydan a nwy mawr eraill yn gwmni nifer elw. Mae hynny'n golygu mai chi yn cwsmeriaid yw ein hunig flaenoriaeth. Mae'n golygu hefyd fod pob ceiniog o elw a wnawn yn cael ei roi yn ôl yn ein busnes mwyn cadw biliau lawr a thalu am fuddsoddiadau ychwanegol. Ar hyn o bryd, i ni wrthi'n buddsoddi 1 biliwn a hanner o bunnoedd yn y gymuned mwyn rhoi gwasanaeth o safon uchel i chi am bris teg. Bod dŵr yn disgyn o'r awyr, mae llawer o waith yn rhan o daith bob diferyn i'ch cartref ac oddi yno. I ni'n gyfrifol am 91 o gronfeydd ac yn cyflenwi dros 800 miliwn litr o ddŵr i dros 2 miliwn o bobl a 100,000 o fusnesau yng Nghymru, swydd henffordd a glannau dyfrdwy bob dydd. Caiff eich carthfosiaeth ei bwmpio drwy ran o rwydwaith 30,000 km o hyd, sy'n ddigon i gyrraedd Australia ac yn ôl, un o dros 800 o weithfeydd lleol cyn cael ei drin yn llawn a'i ddychwelyd i'r amgylchedd. Fel eich cwmni dŵr chi, i ni bob amser yn ceisio taro'r cydbwysedd cywir rhwng cadw biliau lawr a buddsoddi yn ein rhwydwaith ar gyfer y dyfodol. Mae angen i ni ddiogelu ein hamgylchedd a pharatoi at effaith newid yn yr hinsawdd. Rydyn ni'n ymateb i ofynion poblogaeth sy'n tyfu ac yn cefnogi'r economi. Ac mwyn gwneud hyn i gyd, mae'n rhaid i ni fod yn fwy arloesol nag erioed a chadw ein costau ni mor isel ag y gallwn. Ein nod felly yw cyflawni 8 canlyniad pwysig. 1. Darparu dŵr yfed sy'n ddiogel, yn ddibynadwy ac sy'n blasu'n dda. Ni'n cynnal 300 o brofion y dydd ar ein dŵr mwyn sicrhau i fod o'r ansawdd gorau. 2. Rydyn ni'n diogelu amgylchedd cynaliadwy trwy sicrhau bod y dŵr ni'n ei ryddhau yn ôl i'r amgylchedd mor lan a phosib. 3. Ni'n addasu ein gweithgareddau mwyn delio ag effeithiau posib newid yn yr hinsawdd, gan gynnwys cynhyrchu mwy o ynni gwyrdd yn ein gweithfeydd trin carthion. 4. Darparu gwasanaeth cwsmeriaid o radd blaenaf, gan fanteisio ar dechnoleg newydd mwyn gwella i'ch boddhad ymhellach. 5. Bydd ein prisiau yn parhau i adlewyrchu gwerth da am arian, a byddwn yn rhoi cymorth ychwanegol i'r rheini sy'n cael trafferth talu. 6. Rydyn ni'n cynnal a chadw ac yn gwella ein rhwydwaith helaeth o asedau ar gyfer cenedlaethau'r dyfodol am y gost fwyaf effeithlon. 7. Rydyn ni'n datblygu ein tîm mwyn parhau i ddarparu gwasanaeth gwych i chi. Ac 8. Yn rhedeg ein busnes yn effeithlon eich lles chi. Fel cwmni nifer elw, gallwch chi ymddiried yn dŵr Cymru i ddarparu gwasanaeth o safon am bris teg, a gofalu am eich dŵr chi nawr ac am genedlaethau i ddod.